Не оставляй мені тишину, у ньому ще набуяти сумня, обіцяння, коя ніколи не си ісполнив. Все слабости спливаче на površину, шаптаче ми море речі, кої нісам желяла чути. Не оставляй мені тишину, као залог чекання. Вона ослобаджа топот ватрених коня у мојој глави, кој степску буку чини неподношљивом. Знаш да нисам добра са тишином, у њој сахну мисли, вредне нас и нашег времена. Не, не остављај ми тишину.